Sakantikon angni channel-ona rimchaksotaengamo. Andakemingba ia na·simangni demat account-o, chong·motan trading account-o, ia margin money-ni gimin, ia margin chong·motan extra fund-ni gimin bang·batan ma·sijaenga, ango sing·atenga. Skigipa, angni demat account-ode ia fund-o tangka dingtang mancha nape dongenga, uara offer ma ineming sing·atenga. Iade offer ong·ja. Jensalo na·a nang·ni tangkako ia nang·ni demat account-ona, trading account-ona add ka·gen unon CDSL-ni dongimin guidelines gita company chong·motan Angel Broking mo, ia Angel Broking-ni broker-rang an·chingna extra fund-ko chong·motan margin money-ko an·chingna trade ka·na, invest ka·na gita iano an·chingna on·a. Iasa ia nang·ni fund-o nape dongenggipade margin money, iade nang·ni tangka ong·ja, iade company-ni tangkasamo. Iako na·a jakkalna gita man·gen. Chong·motan nang·ni tangkara 10,000-san ong·ode, bisong iano 10,000 ba 20,000-ko nang·na on·gen. Andake ua tangkako na·a chu·ongja ong·ode jakkalna gita man·gen. Indiba ia margin money-de salsnina on·a bisong, salsnini ja·mano, salsnini gisepo na·a ia margin-ko chong·motan nang·ni company-ni tangkako jakkalgipako na·a chotja ong·ode bisong salsnio je stock-kon na·a breachimmo, ia nang·ni portfolio-niko, portfolio-na re·angbo, ia nang·ni portfolio mai mai dakgipa stock-ko na·a bisongni tangkachi brea, baita ge share brea, ua share-ko bisong salsnio na·a ia fund-o bisongni tangkako na·a chotja ong·ode bisong square off ka·gen. Chong·motan sell ka·gen nang·ni, sell out ka·gen nang·ni stock-ko ne. Na·a bisongni tangkako jakkale lap man·a ong·ode, profit man·a ong·ode, profit-kode nang·nan on·aigen. Ia nang·ni fund-on uade dongrikaigen. Bisongni tangka ma·pangkosan bisongde, company-de ra·angaigen mo. Indiba, bisongni tangkako jakkale na·a loss ong·ode, ua loss-kode na·a bisongna gamna gita nangtelgen. Andake ia margin money-ni giminde ma·signok ine anga bebera·a. Iano total margin money angni demat account-o 1,23,551.27 rupees angna on·a bisongmo. Unoniko anga use margin, iano jakkalha, 1,15,949.05 rupees anga jakkalha. Andakemingba da·ode anga mitamko bisongna chotaha. Andakeming da·ode iano funds, iano angni minus 9,912.16 rupees bisongna gamna nangkuenga da·oba ne ia. Ia minus dongenga angni fund-o. Jensalo anga angni tangkako ia fund-o anga add ka·gen mo. Ia fund-o anga add ka·gen. Uanode joljolan bisong angni tangkako minus ka·e ra·anggen. Baita bisongna anga gamna nanga, uakode bisong minus ka·e company-an ra·angaigen mo. Andakeming ia margin-ni giminde ma·signok, andakemingba minggipin topics-ona anga re·angna, chong·motan mejalo anga video ge·sa tariatachim, best stocks to buy now, namgipa stock, da·o brena gita chance ong·enga, buy ka·na gita inemingba. Unoni ge·sara anga Pidilite-ko tariatachim, Pidilite Industry-ko. Ino mesokatna. Pidilite. Ia Pidilite Industry mejalode Pidilite-ni damara, share ge·sani damara 2225 rupees dongachim. 2225-san dongachim mo. Indiba da·alode 2267 ong·aha ne. Ia da·alo plus 41.90 rupees da·alo bariaha. Tangka gong 41.90 baria da·alo, da·alni market-o tang·doaha. Andakeming chart-koba anga mesokatna, na·songna. Ia chart-o mejalode iara 2225 dongachim. Indiba da·alode 2267-ona tang·doaha. Ia candlestick-ko nibo na·song. Ino candlestick-ko. Ia candlestick-ko nibo mo, ia mejalni price ong·a 2225. Indiba da·alni price-ara ia kosako mo, ia green candlestick-ko na·song nikgen, tang·doangaha. Iano 2267 ong·enga da·alo. Mejalo angni aganako da·sipringni jerangan breachim uamangde adita laprangko man·enggenok. Aro iade tang·doangaigenok. Iade tang·doangkugen mo. Iade tang·doanggenok kosakchina. Haida ia breakout ong·a ong·ode kosakchina tangdoanggenok, indiba ia apsan level-on ia market-ara kam ka·kugen ong·ode iano ia apsan level-o kam ka·e dongkunaba donga, adita salrangnade up down, up down dakemba uni ja·manode breakout-ko nikna gita man·gen mo. Brena gita da·oba somai namenga, na·simang iakoba brena gita man·gen. Next-ara anga Berger Paint-ni gimin na·simangna aganachimba mo. Mejalode Berger Paint-ara 813 dongachim. Indiba da·alo bang·e barija, plus 5.55 rupees-an bariaia share ge·prakko mo. Anem da·alni price-de hajal, I mean, 819.25 ka·e share ge·sani dam ong·enga. Chart-koba niangna gita man·gen. Ian Berger Paint-ni chart ong·a. Ia green candle bang·gijasan tangdoaia, iara kosakchina tangdoangachim ja·mano tang·onbapilaha mo. Ane emangba ia Berger Paint-ba da·o correction-o ong·enga, na·simang iakoba brena gita man·gen, company bilongen nama. Aro minggipin company-ko anga na·simangna aganatna gita sikenga. Indigo Paints, iaba paint sector-ni emerging company ong·a. Iaba bilongen nama, Indigo Paints ineming search ka·na gita man·gen, na·simangni watch list-o. Iaba da·o correction-o dongenga, ne? Indigo Paints da·alni market-o da·alni price-ara 2433 ong·a. Mejalode komiachim, da·alo ia Indigo Paints-ara 41.80 tangka gong tangdoaha mo. Ane emangba, iano 41.80 rupees da·alo ia tangdoa Indigo Paints. Anga Indigo Paints-ko da·alo brea, angni bregipako anga mesokatna, back ka·atna, ia order-niko nibo. Ia order-o anga Indigo Paints-ko anga ge 27 share brea, 2400 gongsa gongsa dake brea anga. Da·si pringosa brea ne. Ge 27 share-ko anga brea, 2400 gongsa dake brea. Ane emangba iara tangdoangaha da·ode 2433 ong·engaba mo. Anga da·alo Indigo Paints-o 839.70 tangkarangko anga lap man·aha. Indiba iakode anga da·alo palatja ne. Iakode anga adita bilsirangna, bilsi 5, bilsi 10-rangnaba angade iakode invest ka·gen. Trading ine aganode, trading-de salgni salgittam hold ka·emba palata mo. Ba da·alo rim·e, da·alon palata. Da·al buy ka·a, da·alan palata. Intraday trading ine agana. Intraday trade-koba na·dakna gita man·a. Indiba trading-kode angade ka·rongja. Angade investment-kosa ka·ronga mo. Trading aro investment dingtanggrika ne. Investment ine aganode jagni jagittamna ba bilsi 1-na, bilsi 5-na, bilsi 10-na andake nang·ni share-ko na·a hold ka·e dongako investment ine agana. Indiba trading-de salsa salgni ba salsani gisepon brea palata dakako mo miksonga. Unigimin Aavas Finance-koba anga ge 17 breachim. Aavas Finance-ode market da·aloba aro down ong·taia. Gong 18.70 loss ong·a. Unigimin HDFC-koba iano loss ong·enga, HDFC-oba anga. Unigimingba ia Indigo Paints-nikoba anga chart-ko mesokatna ne. Indigo Paints ia chart-ona re·angbo. Ia Indigo Paints-ni chart ong·a. Indigo Paints-ba correction-o donga da·o ne. Iakoba na·a brena gita man·gen. Indigo Paint-de ru·utkuja meja, maiba tarikrangosa, February jarangosa iade list ong·a, stock market-o list ong·a. Ane mingba company-de skangonin donga, indiba company skangoni donga ong·oba IPO-ko launch ka·ringja. Indiba meja March, February-ni baitaba tarikrangosa, February-ni 15, 16 dakarangosa launch ka·akon iamo March, April, May, June, July. Ia correction-o donga ne da·o. Na·a brena gita man·gen. 2433 ka·e da·o ong·enga. Indiba da·sipringo brea ong·ode, 2401 ba 2400 dake brena gita man·genchim. Iaba company bilongen nama, company-ni lapba bang·a, anga lapkoba mesokatna ne. Well, ia Indigo Paints-ni financial statement ong·a, ia financial trend. Ia 2017-oni 18-o Indigo Paints-ara 2.57 crore profit-ko man·a. Uni ja·mano 2019-o 26.88 crore profit-ko man·a. Uni ja·mano 2020-o meja bilsi lockdown ong·omangba, ia 2019-o crore 26.88 lap man·a, indiba uni double 47.82 crore profit-ko man·aha. Uni ja·mano 2021, iano meja bilsioni da·a bilsiona 70.84 crore profit-ko man·enga ne. Andake badita company profit-ko earn ka·gen, man·gen mo. Ua gitasa an·chingna investor-rangnaba profit-ko an·chingna on·gen mo. Iano revenue-koba nibo, sales-koba. Bilsiantian ia company-ni Indigo Paints-ni sales-ra barienga. Ia revenue mo, sales mo, baita 2017-oni 18 bilsio baita sales ka·a. Baitako palaha, palnangaha. Sell ine aganode selling mo, bostuko pala, products-ko pala. Iano, andake, ia financial trend-ba upward trend ong·enga mo, barienga ia selling-ba. Aro andake profit-ba bariroroenga. Andake mikkangchiba ia profit-ko an·chingna barie on·gen, man·e on·gen investor-rangna. Andake iaba ge·sa namgipa company ong·a. Andake iano anga mesokatna share holdings, sawa sawarang iano holdings ka·enga mo. Iano nibo chart-ko. Promoter holding 54% promoter-ni jako donga ia share-ara. Mutual fund company 1.77%, aro andake other domestic institution, andake FI, foreign institution mo, foreigner-rangba iano 11.75% invest ka·enga. Uandake retail and other, an·ching gita dakgiparang retail investor-rang, public 31.66% iano invest ka·enga. Andake iano March jao baita invest ka·a foreigner-ara, public-ara, ianikoba ani June-o baita 2020, November-oni March, April, May, June ianona na·a nina gita man·gen. Uandake companies-rangde bang·an namnama donga mo, anga update ka·roroatgen. Indiba bang·bata namnamgipa company-rangde da·o up-o donga mo. Uamangde correction ong·kujaenga. Adita jarangna, salrangna correction ong·eming bisongde kosakchina doangaha. Da·o na·a ua kosakona doanggipako na·a kosakgipao all time high market price-o na·a brea ong·ode correction-ona re·bajokode na·a loss ong·gen. Indiba na·a long term-na invest ka·a ong·ode, suppose anga mesokatna. For example, ia Mindtree Industry mo, ia Mindtree Industry Limited. Iano correction-ko an·ching nikachim 2500 mo. Iano na·a brea ong·ode, iara kosakchina doange, da·ode 3345 ong·aha. Iara all time high. Aro ina bateba kosakchi doangkunaba donga, haida ka·machi ong·gonbanaba correction-ona re·batainaba donga. Uni gimin, na·a ia kosako ong·engon na·a market-ko pick ka·na gita nangja, buy ka·na gita nangja mo. Jensalo ia correction-ona re·bagen, suppose iano correction-ona re·bachim, aro ianoba re·bachim, ianoba re·bachim mo. Uno na·a brea ong·ode na·a profit-ko man·genchim. Aro uandake ia chiba iarango correction-ko nika an·ching, iarango correction dongachim. Iarango correction dongachim mo March jao. Andake iarango brena gita nanga. Mamung saloba ia all time high-o na·a brea ong·ode adita jarangnade, adita salrangnade na·a loss ong·gen. Indiba market-de kosakchina doangtaigen mo. Indiba na·a long term-na bilsi 5, bilsi 10, ba bilsi 2-rangna na·a invest ka·a ong·ode, iano breomangba na·a profit-kode man·aigen, indiba na·a sengna gita nanggen mo. Iade correction-ona re·bagen aro re·angtaigen, degesa up-china doangtaigen mo market-de. Uni gimin na·a kosako ong·engon na·a brenabe, correction-ona re·baosa brebo. Anga badia badia companies-rang correction ong·enga, uarangko update ka·atrorogen aro badiaba badiabarangko jajaenga ong·ode na·simang ango sing·atna gita man·gen comment section-o mo. Indakemingba video-de da·alnade iasan, anga na·simang sakantiko mitelna gita kusi ong·bea. Mitela.